Joven timoroan ne'ebé mak hala'o problema iha Inglaterra, polísia inglés kontaktu direta ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu hakalma joven sira iha Inglaterra, tanba hafo'er Timor-Leste nia naran iha rai-li'ur. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista, bainhira remata halo vizita ba Servisu Autonomia Medikamentu Ekipamentu Saúde SAMES iha kampu Alor, segunda ne'e. Timor nia naran fo'er aat iha Inglaterra. Polísia Inglaterra kontaktu ha'u diretamente. Ema di'ak polísia ne'ebá, ema matenek, sira lida polísia, lida komunidade. Sira halo email ba ha'u, WhatsApp ba ha'u, husu ha'u-nia apoiu para akalma be joven sira iha ne'ebá. Maioria, maioria, 99,9% ita-nia ema sira Inglaterra la iha problemas. Grupu ki'ikoan be iha rai-laran halo problema, lori problema ba li'ur halo. Kualkér dia, polísia inglés kaer sira hotu, tau iha kaixote ida, haruka fila mai Timor. Xefe Estadu hatutan, timoroan iha Inglaterra maioria 99% la iha problema. Grupu ki'ikoan iha rai-laran halo problema mak lori problema ba rai-li'ur. Halo kualkér dia polísia inglés kaer sidadaun ne'ebé mak halo problema iha ne'ebá. Kona-ba problema ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak mós husu ba sidadaun sira ne'ebé mak buka moris iha rai-li'ur, tenke hatudu komportamentu ne'ebé mak di'ak, tanba Timor-Leste hanesan nasaun ida, nune'e komportamentu ema hotu nian tenke sivilizadu. Taur mós triste wainhira timoroan sira kontinua halo konfrontu iha ema nia rai, tanba Timor uluk luta para atu hetan independénsia, nune'e foti bandeira iha nasaun sira seluk. Emerenciana Pinto, STL News.